Matindog ka, boss. Umawon kagurangan, magawit sa kaugmahan, patanugonan gitara, hayupon niya tuan trumpeta, asin magtugtog sa arapa. Huli tapinagian sa tuyang mga pasan, kan kita nasa Egipto, sa iraram kan kadikluman, umawon kagurangan, magawit sa kaugmahan, patanugonan gitara, hayupon niya tuan trumpeta, asin magtugtog sa arapa. Sa ngaran ka Ama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, maghagad kita ng kapatawadan sa itong mga kasalantanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako ning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Mayrak man lagod sa tuon Diyos sa makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, kaheraki kami, kagurangan, kaheraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kagurangan, kaheraki kami. Kagurangan, kaheraki kami. Mamibi kita. Langit no na Ama, sa tahaw kan mga pagbabago sa kinaban na ini, anapon milugod ang mga bagay na makakadulot sa muya nin danay na kaugmahan, maabuton miyan si mong panuga asin pagsararoa kami sa isip asin puso. Initao mo sa ngaran ni Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade sa rong Diyos sa panahon na daing kasagkoran.
Enot na babasahon, pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Dai ako sinugo ni Kristo, tanganing magpabunyag, kundi tanganing ibalangibog ang marhay na barita. Alagad bakong sa paagi kan filosofiya, tibaad masayang ang krus ni Kristo, an mga katukduan kang krus daing kaulugan, para sa mga daing nasa dalan ng kaligtasan, alagad ang kapangyarihan ng Diyos, sa pagligtas para sa sato, nasa dalan ng kaligtasan. Nasasabi sa kasuratan, rarauton ko ang kadunungan kan mga madunong. Sasayangon ko ang pagkasabot nin mga nakakasabot. Hain ang pilosopo, hain ang iskriba, hain ngunyan ang mga madunong sa kinabanay ni. Day daw ipinapahiling nin Diyos na sayang ang kadunungan sa kinabanon, kun an kinaaban sa sayang sadiring kadunungan, dai makakamidbid sa Diyos. Binuot nin Diyos sa iyang Diyos nun na kadunungan, na iligtas ang mga nagtutubod sa tabang kang karungawan, kan mensahe na sa tuyang ipinagrurukyaw. Mantang mga milagro ang hagad kan mga Hudyo, asin kadunungan ang hagad kan mga Griego, sa satuyang ipinagrurukyaw si Kristo na ipako sa krus. Singkugan para sa mga Hudyo, karungawan para sa mga pagano, alagad para sa mga inaapod, Hudyo asin Griego. Si Kristo iyon kapangyarihan, asin kadunungan ng Diyos. Hulit ang karungawan ng Diyos, urog na madunong, kaysa kadunungan ng mga tao, asin ang kaluyahan ng Diyos, urog na makusog, kaysa kusog nin mga tao. Ini ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpo kan gabos, an kinaaban pano kan kamurawayan nin kagurangnan. An kinaban pano nin kamurawayan kan kagurangnan. Kamo gabos matanos, magugma kamo sa kagurangnan, maninigo na ang kaumawan na hali sa mga banal, magpasalamat sa kagurangnan, sa tugtog kang arpa, sa tanog kan lira, sa sampulo na kwirdas, awitan siya simbag po. An kinaban pano kan kamurawayan nin kagurangnan. Huli tatutuo ang tataramo nin kagurangnan, ang gabos niyang mga gibo, masasarigan. Namumuot ang kagurangnan sa katanusan, asin karahayan, ang daga pano nin pagkaherak, simbag po. An kinaban pano nin kamurawayan kan kagurangnan. Linaglag nin kagurangnan, an mukna nin mga banuaan, sinasayang niya ang mga kaisipan nin tao, alagad an mukna nin kagurangnan, magdadanay sagkud lamang, ang kaisipan nin sa iyang puso, dai nin katapusan, simbag po. An kinaban pano nin kamurawayan kan kagurangnan. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia.
an kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusip ni Jesus ang parabolang ini. Ang kadean ng Diyos kabaing sa 10 daraga na nagkuakan sa indang mga ilawan dangan nagluwas sa pagsabat kan nobyo. 5 sa inda mangmang as hindi mamadunong. Ang mga mangmang pagkuakan mga ilawan nalingawan ang lana. Alagad ang mga madunong nagdaranin lana sa botelya tagama para sa indang mga lampara. Ulit na nahaloy ang nobyo, nagkaturong ka asin nangaturog. Pagmatangang banggi, may nagkurahaw. Uya na nobyo, luwas ka mo sa pagsabat sa iya. Nagmaratagabos sa sininandaman mga lampara. Ang mga mangmang nagsabi sa mga madunong, tawi man kami ninlana, mapaparong na ang samong mga ilawan. Alagad ang mga madunong nagsimbag, tibaad kumulang para sa gabos, kaya marhay, padumuman kamo sa tindahan na sin bumakal. Mantang sinda nagbabakal, duminatong ang nobyo. Ang mga andam naglaog kay iba niya sa bangkete sa kasal asin pininto ang pintuan. Ang marhay na bareta kan sa tong kaligtasan. Pagumaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos maray na agatabi sa indo gabos, mga tugang, sarong pagbati, nin maugmang pag-abot, sa mga peregrinos gikan po sa Tambo, buhi Camarinesur. Mga tugang makangalas kung isipon an inistorya ng kagurangnan. 10 babayi, mga berhenes, na igwang katungdan na magsabat sa ikakasal na lalaki. Asing kepuhan, andam sinda, kan sa indang lana, kepuhan ang ilaw, tabanggi. As hindi aram kung anong oras maabot. Kaya dapat andam, siring sa Girl Scout, laging handa. Pero naghiras si mga igwang extra na lana sa mga naubusan. Ba't maghapot kita, bakong tinutukdo na maghirirasan, magtabang sa nangangaipo? Nangangaipo si mga nawaran nila na ngata. Igwaman siya ng ekstrang maitataw nga ta, dahi tinao, dahi hinarasan. Mga tugang, ang punto kan parabola o istorya ng kagurangnan, bako man iyan na maghirarasan kita o dahi maghiras. Ang punto, iyon na, ang lana, simbolo kan sa tuyang personal na pagsimbag sa pangapodan ng kagurangnan. An lana nin pagtubod, asin an lana nin marhay nagawi na bunga kan pagtubod. An pagtubod, mga tugang personal na simbag niya to. Pwede kan aki pa kita, an sa tuyong mga magurang, ninong-ninang kan kita binunyagan, nagpahayag kan pagtubod sa ngaran ta. Pero, ngunyan na kita nagkakaedad na igwa ng sadiring isip, asin buot, ang pagtubod, sarong simbag na ikasanang makakagibo, di ka pwedeng isimbag kan sa imong magurang, kan sa imong lolo-lola, kan sa imong agom. Ang pagsimbag, personal mong gigibuhon iyan. Buot sabihin, sa sadiri mong buot, sa sadiri mong isip, ika mapahayag na ika nagtutubod sa kagurangnan ni Jesucristo. Di pwede mo iyan imanda o ika na kayan magsimbag para sa ko. Ika na magrepresentar para sa ko. Bako, lambang saro sa to, may paninimbagan nagigibuhon na personal. Siring man po sa lananin marhay na gawi, marhay na pag-uugali. Ang ugali mo, sa diri mo iyan, di mo pwede iyan na sabihon na dahil sala kan sa imong magurang, ang lambang bagay na sa imong ginigibo mo iyan sa diri mong buot, asin isip. Ang buot mo asin isip, da iyan pwedeng laugan, kan sa imong magurang, sa diri mo iyan. Pwede kang magpa-impluensya, pwede kang magpadara, magsunod. Pero pagsunod,
perming sa diri mong desisyon iyan. Kaya ang paggibo nin marhay, sa diri mo iyan. Dahil sa diri mo iyan, personal mong ginigibo, ang pagtubod, asin ang bunga kaining karahayan na gawi, gibo, ang premyo kaiyan, itatao man sa imong personal para sa imo iyan. Ang kastigo man kan mga salanggibo ta, asin day pagtubod, sa personal man iyan, na naakoon mo, marireceive mo. Kaya, importante mga tugang, ang sa diring desisyon, ang sa diring pagmaawot, ang sa diring paghiro. Paano tayo ni mahiling sa personal nindong buhay? Ang mga magurang, permi kong nadadangog ngaya, Father, nagkasal ako, taso aki ko da ikasal. Nga, pero nang edad kan aki mo, nga 30 na. 30 na. May sa diri ng buot, sa diring isip, igwa. Tas sinda na nga nagdesisyon na sinda makikiiba sa namumutan ninda o sa gusto nindang tao. Kaya kung bako iyan kasal, bako mo man iyan sa diring desisyon. Desisyon ninda iyan. Kaya sa diring nindang pananagutan iyan. Dahil kasalan, di kasalan ninda iyan. Bako mo iyan kasalan. Nagiging kasalan mo iyan kung ika bilang magurang, itutulirar mo, dahil mo pinapagirumduman, dahil mo tinatauanin adal. Pero ang simbag sa pagtao mo nin adal sa sinda, pagpagirumdum, bako mo na iyan. Luwas ka na dyan. Sa dirin hindi iyan na desisyon. Kaya pananagutan hindi iyan. Kaya mayo ka ng kasalan ka iyan. Pag ginibo mo naman po, suparte mo. Lambang saro sa to, tinawan nin lana. No? Kaya si lima na igwang extra, di niya pwedeng itao so extra nindang lana sa naubusan ni lana nata. Tasinda, kaipuhan may personal man na pananagutan. Dahil ang pagtubod, buda, ang gawi ng karahayan, lambang saro sa to, dapat kaiyan manimbagan, magdesisyon. Ang simbahan, ang komunidad, nagtataon ng adal, pagirumdom, inspirasyon, kusog buot. Pero ang pagsimbag, perming personal sa diri nato iyan. Kaya kung nalimbawa, nagbabagting, but sabihin kayan, napapagirumdoman ka may misa. Pero kung nagdigdi ka, mapapicture sa na, tapos madalagan ka na sa ibang lugar para mapapicture naman, dahil saysay iyan. Iyo ang simbag mo, sa diri mo iyan. Kaya, mayo man dyan na biyaya na itataos sa imo dahil pinili mo sa ibang bagay. Nagbagting, di ka nagsimba, pig, pasipara mo sa imbitasyon, di ka nagsimbag sa maninigo na paagi sa pangapoda ng Diyos. Kaya, lugod, kita sa oral daw na pag pahayag sa to kan tataramon ng Diyos sa konsensya ta, asin sa mga pagpahayag katukduan kan simbahan, magkaigo man lugod kitang maninigong kasimbagan na personal, pagtubod, asin marhay, nagawi sa kapwa. Matindugpuan ka, boss. Yatang niya to sa mahal na Diyos, ang mga dulot na pamibi, kan sa tuyong mga tugang asin sa diritang mga pamibi, sa lambang pag-arang sabiyon ta, kagurang nanananyugan sa mong pamibi. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa kapangiloan kan kalag ni Raul, Benaventura,
Hirado, Siriman Sagabos na kalag, sa kagadan ni Lala Balonzo asin pamilya, ni Mary and Hans Emanuel asin ni Seri family, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyuga ang samong pamibi. Idulot man niya to ang special na intensyon, mga petisyon, mga kagadan ni Mark Villanueva, Fidelito, Kakikla, asin pamilya, ni Sergio, family, family, James and Cecil Sunga, Crizel and Kakikla and family, para sa karahayang kaumayan ni Ana Lee Felicia, para sa amicable extrajudicial settlement kan tagapagmana kan mga klaros, para sa kagadan man ni Vicente P. D. Nicole, Vincent and Fe Honrado, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyuga ang samong pamibi. Idulot man niya to po ang mga pasasalamat ni Herminia Briñas and family, Wilma and Villanueva and family, Sunga and Angela de la Rova and family, Ervas and Honrado family, Neserio family, Regine Kakikla and Geraldina Calio and family. Para man sa pasasalamat ni Jocelyn Morada and family, asin para sa kalag ni Agnes, asin man pasasalamat kan Tambo Group, pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyuga ang samong pamibi. Inanyugaman sa mong mga pamibi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Ang katoninungan iminawalat ko, ang sakong katoninungan sa saindo itinatao. Magdanay ka mo sa ko sa induan kaugman ko. Ako anatan makipaguliwan ang sa kuyang pagkamot sa indo itinatao. Mga tugang tanganingan sa ko, asilan sindong atang maako malugod kan Diyos, amang makakamhan. Ako on manlagod nin kagurang na nanatang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kumurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nahuli kan sa rosa ng sakripisyo nin pagampon, nabawi mo ang banwan para sa imo. Kaugahing warasan sa mo ang mga balaog, nin pagkasararuasing katininungan sa imong simbahan, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso. Initaas min na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Naninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanating kasagkoran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamot siniselebrar mi ang siyang pagkagadan sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat, asin sa orog kasarig na paglaom, ninahalat, an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos sa santo sa Sinangeles, sarabay kaming nag-oomaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos nin mga hukmo.
Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitasan, paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo ding gabos ng kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espirito. Tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkanyaman, ningkali sa singgiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos sa sin maginom kaini, dainian kalis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, Idi pag-ibunindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamaretaanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sa kod na ikamagdatong. Kaya kami na nagroromdom kan siyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asing kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bagan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo, si Joel asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgom. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay ba kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay ito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kay ras kan buhay na din kasagkoran, mag-omaw asin magmuraway si mo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 Amen. Natukduan kan mga kakaligtas na togon na sin pinatuod, kan Diyos no nakagalian nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo na yaon sa langit,
Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadayan mo, mangyari ang bot mo sa daga, nin siring sa langit. Ang samong kakanon sural daw ito mo sa muya-ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imon kahadayan sila kapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalad ko sindo, ang sa kong katuninongan itinataw ko sindo. Ari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda ning katuninongan. Peace with you. be with you. Kordero kan Diyos na nagpapahara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapahara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami din katuninongan. Maluhod taben ka, boss. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggikan Kordero. Kagurangnan ba ko akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa nasin sa kong kalag mo umayan. Uyan na sa mga kamot, labi pa sa kaipahan, sa irarom ninpot, garuig wapanin kulang, dai pinatuninom. Nagsiyasat nagapot, kanika namigbidan, nasa botanan na matean. Ikapalan kagurangnan, ang makaka
kahipno, ikapalan kagurangnan, an makakapano, an panugang pamana, na inidaw, nin sa kuyang dukhang puso. Ikapalan kagurangnan, an makakahipno, ikapalan kagurangnan, an makakapano, an panugang pamana, na hinidaw, nin sa kuyang dukhang puso. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, gibuha ang bulong na panokan simong pagkaherak, asin kaugaying himo ang kaming magtalubo, asin siring sa namaguswag, ang aning makapagayagaya kami simo sa gabos na bagay, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa pangataman na sin mga pamibi ni Santa Maria Birhen na sa Senyora de Salvacion, bendisyon ng Komuning Diyos na makakamahan na nama, asin nanaki pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katanungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin kinaban, si Jesus daron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banuan, siya daron niya tungon niyan. Harayo haraniman, paduman banuan, siya daron niya tungon